Dutiyā ādhipati vediya sampayuttānaṃ samuddaṭṭhānassa rūpānaṃ ādhipati Pajjunna. Cittā ādhipati citta sampayuttānaṃ samuddaṭṭhānassa ādhipati Pajjunna. Vīmaṃsā ādhipati vīmaṃsā sampayuttānaṃ samuddaṭṭhānassa ādhipati Pajjunna. Yaṃ dhammaṃ pubbaṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittā cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samuddaṭṭhānassa rūpānaṃ ādhipati Pajjunna paccayo. အဲ့ဒါ အောက်ကဖလားလေးတင်ရအောင်။ ပြောင်းပြောင်းပါ ဖလားတစ်ဖလား ထဲ ထဲ အောက်ကထဲတာ အောက်ကထဲတာ ဟိုကတင်ပါလေ။ ဟိုက ထဲတာ မဟာမဏိရုပ်ရှင်တော်မြတ်ကြီးက ဘုရားတပည့်တော် ရိုသေစွာလျှောက်ထားပါသည်ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်အား တပူတော်ဆက်သခွင့်ပေးသနားတော်မူပါရှင်ဘုရား။ Nanda pi yoni cakkhudhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nānāvichchennā manodhātu taṃsampayuttassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā nānāvichchennā sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nānāvichchennā manodhātu taṃsampayuttassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā nānāvichchennā ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nānāvichchennā manodhātu taṃsampayuttassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā nānāvichchennā jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nānāvichchennā manodhātu taṃsampayuttassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā nānāvichchennā kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nānāvichchennā manodhātu taṃsampayuttassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā nānāvichchennā. Uyyalā kusalā dhammā, vimānā vimānā kusalānaṃ dhammānaṃ nānāvichchennā. Uyyalā kusalā dhammā, vimānā vimānā abyākaraṇānaṃ dhammānaṃ nānāvichchennā. Uyyalā akusalā dhammā, vimānā vimānā akusalānaṃ dhammānaṃ nānāvichchennā. Uyyalā akusalā dhammā, vimānā vimānā abyākaraṇānaṃ dhammānaṃ nānāvichchennā. Uyyalā abyākaraṇā dhammā, vimānā vimānā abyākaraṇānaṃ dhammānaṃ nānāvichchennā. Uyyalā abyākaraṇā dhammā, vimānā vimānā kusalānaṃ dhammānaṃ nānāvichchennā. Uyyalā abyākaraṇā dhammā, vimānā vimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantapisīnañca. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā, ye dhammā uppajjanti cittā cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ niccaṃ rūpānaṃ anantarapaccayena paccayo. Parañca bhagavā ကျွန်ကိုးပါးသော ဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံသော မြတ်စွာဘုရား၏ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော် အနန္တတို့ကို ရဟန်းအာရုံပြုပြီး မဟာမဏိ ရုပ်ရှင်တော်မြတ်ကြီးက ဘုရားတပည့်တော် ရိုသေစွာ လျှောက်ထားပါသည် ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော် မျက်နှာတော်သစ်ခွင့် ပေးသနားတော်မူပါ ရှင်ဘုရား။ Samanantā byūhasati cakkhujñāṇadhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā panoradhātuyā, taṃ sampayuttaṅkañca dhammaṃ samantāpaccayo panoradhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, samantāpaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā panoradhātuyā, taṃ sampayuttaṅkañca dhammaṃ samantāpaccayena panoradhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, samantāpaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā panoradhātuyā, taṃ sampayuttaṅkañca dhammaṃ samantāpaccayena panoradhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, samantāpaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā panoradhātuyā, taṃ sampayuttaṅkañca dhammaṃ samantāpaccayena panoradhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, samantāpaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā panoradhātuyā, taṃ sampayuttaṅkañca dhammaṃ samantāpaccayena panoradhātu, taṃ sampayuttā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, samantāpaccayena paccayo. ချမယ် ချပါ ချပါ ဒီ နေ နေ ဟိုဘက်တို့ ဟိုဘက်က Uparimāya kusalā dhammā, issīmānā abhissīmānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Uparimāya kusalā dhammā, issīmānā abhissīmānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Uparimāparimā akusalā dhammā, issīmānā abhissīmānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Uparimāparimā akusalā dhammā, issīmānā abhissīmānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Uparimāparimā abyākatā dhammā, issīmānā abhissīmānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Uparimāparimā abyākatā dhammā, issīmānā abhissīmānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Uparimāparimā abyākatā dhammā, issīmānā abhissīmānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ဘက်တွေ။ Arahaṃ ca bhagavā စုံကိုးပါးစပ် ဂုဏ်တော်ဖြင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော် အနန္တတဂုဏ်မှ အာရုံပြုပြီး မဟာမုနိရုပ်ရှင်တော်မြတ်ကြီးက ဘုရားတပည့်တော် ရိုသေစွာ လျှောက်ထားပါသည် ရှင်မြတ်ဗျာ။ ဘုရားတပည့်တော် မျက်နှာတော်သုတ်ခွင့် မျက်နှာတော်သန့်စင်ခွင့် ပေးသနားတော်မူပါ ရှင်မြတ်ဗျာ။ Āsātāpissoti cattāro khandhā arūpino viññāṇattā āsātāpissena cattāro nāmarūpaṃ āsātāpissena nāmarūpaṃ viññāṇattā āsātāpissena cittā cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā tā āsātāpissena mahābhūtaṃ tā āsātāpissena paccayo rūpino dhammā arūpino dhammā na kiñci kāle tā āsātāpissena paccayo kiñci kāle na tā āsātāpissena paccayo. Aññamaññapissoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapissena cattāro mahābhūtaṃ aññamaññapissena paccayo nāmarūpaṃ aññamaññapissena paccayo. Niccapissoti cattāro khandhā arūpino aññamañña niccapissena cattāro mahābhūtaṃ aññamañña niccapissena paccayo nāmarūpaṃ aññamañña niccapissena paccayo. Cittā cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā niccapissena mahābhūtaṃ niccapissena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Rūpāyatanaṃ saḷāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Yaṃ rūpaṃ aniccāya vadanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca taṃ sampayuttakaniccadhammaṃ niccapissena paccayo. Upanissayapissoti purivapara kusalā dhammā. Imānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapissena paccayo. Purivapara kusalā dhammā. Imānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapissena paccayo. Purivapara kusalā dhammā. Imānā pacchimānā abyākatā dhammānaṃ upanissayapissena paccayo. Purivapara akusalā dhammā. Imānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapissena paccayo. Purivapara akusalā dhammā. Imānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapissena paccayo. Purivapara akusalā dhammā. Imānā pacchimānā abyākatā dhammā upanissayapissena paccayo. Purivapara abyākatā dhammā.